Wel, gyda'ch Beiblau te neu wrth ddilyn ar y sgrin, plis trowch at 1 Samuel pennod 10. Un Samuel 10. Nawr, i'ch atgoffa chi yn 1 Samuel 9, nathon ni edrych arno fe wrthos diwetha, ond yn enwedig i rai o ddim yma, mae Saul yn mynd mas i chwilio am ei asennod i dad. Mae'n dod nôl yn ffindo mas mae'n mynd i fod yn frenin. Dyna sydd wedi digwydd yn syml. Mae'n dipyn o day trip, wel, trydio dde rili, ond mae'n dipyn o daith i ddechrau off yn mynd mas i chwilio am anifeiliaid ac yn dod nôl yn ffindo mas bod chi yn mynd i fod yn frenin. Ond mae Duw yn rastlon iawn tuag at Israel a tuag at Saul. Maen nhw'n dewis yr un gorau o'i plith nhw, os chi'n cofio, head and shoulders above the rest yn llythrenol, mae'n dweud wrthyn ni yn y gair. A mae'n dangos i ni, fod Duw ddim yn hapus gyda beth maen nhw wedi dweud, mae gan yr arglwydd ei fwriadau sofran ar eu cyfer nhw, a byddwn ni'n gweld rhagor o hynny y bore yma. Dyna lle ni wedi cyrraedd te. Felly, ni'n di ddarllen y benod gyfan, felly, plis ceisiwch aros gyda fi. Mae e'n rhyw 27 adnod, ond o'n i'n trio meddwl am ffyrdd i dorri fel am, does dim ffordd hawdd i wneud hynny heb gael synwyr o'r benod gyfan. Cymerodd Samuel ffiol o olew a'i dywall dros ei ben, a'i gusanu a dweud, onid yw'r arglwydd yn deneinio yn dywysog ar ei bobl Israel, ac onid ti fydd yn rheoli pobl yr arglwydd, ac yn ei gwaredu o law ei gelynion o ddiamgylch. A dyma'r arwydd, fod yr arglwydd wedi deneinio yn dywysog ar ei etifeddiaeth. Pan ei oddi wrthyf heddiw, cei ddau ddyn wrth fedd Rachel yn selsach ar ffin Benjamin. A dywedant wrthyd fod yr esenod, yr eithost i'w ceisio, wedi ei cael, a bod y dad wedi rhoi heibio fater yr esenod ac yn poeni amdano chi, ac yn dweud beth a wnaf am fy mab. Wedi ti fynd ymlaen oddi yno, fe ddoi at dderwen Tabor, a chael yno 3 dyn yn mynd i fyny at Dduw i Fethel. Un yn cario 3 min, un arall yn cario 2 torth, a'r llall yn cario costrel o win. Wedi iddynt dy gyfarth, rhoddant i ti 2 dorth, cymerdithau hwy ganddynt. Wedi hynny, doi at Gibea Dduw, y lle y mae rhaglaw y Philistiaid. Wedi ti gyrraedd y dref, byddi'n taro ar fyntau o broffwydi yn dod i lawr o'r uchelfa gyda nabl timpan, ffliwt a thelyn o'i blaen, a hwytha'n proffwydo. A bydd ysbryd yr arglwydd yn disgyn arnat, a bydd ei dithau'n proffwydo gyda hwy ac yn cadw droi'n ddyn gwahanol. Pan ddigwydd yr arwyddion hyn i ti, gwna yn ôl dy gyfle, oherwydd y mae Duw gyda thi. Dos i lawr o'n blaen i Gilgal, a dofinau ata ti offrymu poeth offrymau a hedd offrymau. Aros wythnos amdanaf ac yna dangosaf i ti beth i'w wneud. Wedi Saul droi a gadael Samuel, newidiodd Duw ei galon ef, a digwyddodd yr holl arwyddion hyn yr un diwrnod. Pan ddeithant i Gibea, roedd y fyntau o broffwydi yno yn dod i'w gyfarfod. Disgynnodd ysbryd Duw arno a dechreuodd broffwydo yn ei plith. Pan welodd y bobl oedd yn ei adnabod gynt ei fod yn proffwydo gyda'r proffwydi, dywed asant wrth ei gilydd, beth yw hyn sydd wedi digwydd i Saul fab Cys? A yw Saul hefyd ymysg y proffwydi? Ac ychwanegodd un oedd yna, a phwy yw ei tad? Dyna sut y daeth y ddihareb, a yw Saul hefyd ymysg y proffwydi? Pan orffennodd broffwydo, aeth i'r uchelfa. Gofynnodd ewythr Saul iddo ef, a'i was, ymle y buoch, a tebodd yn chwilio am yr asenod, ac wedi ni fethu ei gweld eitho mat Samuel. Ac meddai ewythr Saul, dywed wrthef yntau, beth a ddywedodd Samuel wrthych? Dywedodd Saul wrth ei ewythr, sicrhaodd ni fod yr asenod wedi ei cael. Ond ni sonio ddim wrtho am yr hyn a ddywedodd Samuel ynglyn â'r frenhiniaeth. Galwodd Samuel y bobl at yr arglwydd i Mispa, a dywedodd wrth yr Israeliaid, fel hyn y dywed yr arglwydd Duw Israel. My fi a ddaeth ag Israel i fyny o'r Aifft,
a'ch achub o law yr eithriaid a holl dirnasoedd a fi yn eich gorthrymu. Ond heddiw, yr ydych chi'n gwrthod eich Duw, a fi yn eich gwaredu o'ch holl drieni a'ch cyfyngderau, ac yn dweud wrtho, rhoi ni frenin. Yn awr felly safwch yn rhengoedd o flaen yr arglwydd, yn ôl eich llwythau a'ch tylwythau. Wedi Samuel gyflwyno pob un o lwythau Israel ger bron yr arglwydd, dewisiwyd llwyth Benjamin. Yna cyflwynodd lwyth Benjamin fesul tylwythau, a dewisiwyd tylwyth Matri. Wedyn dewisiwyd Saul fab Cys, ond wedi chwilio amdano, nid oedd i'w gael. Gofyn asant eto i'r arglwydd, a ddaeth y gŵr yma. A dywedodd yr arglwydd, do, y mae'n cuddio ymysg yr offer. Wedi iddynt redeg a'i gymryd oddi yno, a'i osod i sefyll yng nghanol y bobl, yr oedd yn dalach na phawb, o'i ysgwyddau i fyny. Dywedodd Samuel, a welwch i'r un a ddewisiodd yr arglwydd. Yn wir, nid oes neb o'r holl bobl yn debyg iddo. Bloediodd yr holl bobl a dweud, hir oes i'r brenin. Yna mynegodd Samuel wrth y bobl ddill y frenhiniaeth, a'i ysgrifennu mewn llyfr, a'i osod yng nghadw ger bron yr arglwydd. Yna gollyngodd yr holl bobl i bob un fynd adre. Aeth Saul yntau adre fi Gibea, ac aeth gydag e fyddin o rai y cyffyrddodd Duw a'i calon. Ond meddai'r dihirod, sut y gall hwn ein hachub? Yr oeddent yn ei ddirmygu, ac ni ddeithant ag anreg iddo. Amen. Wel, gobeithio bod chi wedi gallu aros gyda fi'n fyna. Mae'n hanes hir, chydig bach. Mae'n hanes rhyfedd. Mae'n lot o bethau od yn digwydd yn y benod. A mae'n gallu bod chydig bach yn gymleth, achos mae'n lot o bethau da yn digwydd, mae'n lot o bethau drwg yn digwydd, wedi gymysgu i gyd mewn un benod fan hyn mewn gwirionedd. Ond i drial symleiddio beth sy'n digwydd fan hyn, o adnod 1 i adnod 16, beth sy'n gyda ni yw Samuel yn eneinio Saul yn breifat fel petai. Just nhw i dau gyda'i gilydd, a maen nhw'n dechrau off fyna. Duw yn tawelu calon Saul. Okay? Dyna lle mae'n dechrau. Mae Duw yn eneinio Saul, a mae Duw wedyn yn rhoi arwyddion yn ei ddod at hynny mewn eiliad. Ac yna, adnod 17 ymlaen at ddiwedd y benod, mae'n cael ei wneud yn gyhoeddus. So gobeithio bod yna'n syml, yn breifat ac yn gyhoeddus. Gret. Ac ar y dechrau te, mae Saul yn cael ei eneinio. A beth sy'n bwysig yw gweld pwysigrwydd fe yn dod yn frenin. Dyma ni nawr, Israel yn derbyn y brenin cyntaf yn Israel. Brenhiniaeth yn cael ei sefydlu, mewn geiriau eraill. Mae Israel nawr yn mynd o fod yn genedl heb frenin i fod yn genedl sydd gyda brenin. A mae hwnna'n bwysig. Mae'n bwysig oherwydd, fod Duw ddim yn hapus gyda beth maen nhw wedi dweud, mae Duw yn ei sofraniaeth yn gadael iddyn nhw gael brenin gan wybod maen nhw'n genedl sydd yn y pen draw yn mynd i gael brenin. Mae pobl Dduw, pobl dewisiedig Dduw, yn mynd i fod yn bobl sydd gyda brenin yn y pen draw. Ac felly mae Duw yn mynd i gyflawni bwrpasau drwy hyn fod y bobl yma ddim yn gwneud beth sy'n iawn yng ngolwg yr arglwydd. A mae'n bwysig iawn sylweddoli pwy sydd yn dewis y brenin. Pwy sydd yn dewis y brenin? Nid Samuel, nid y bobl, ond Duw. Duw sydd yn eneinio y brenin yma, yn eneinio Saul. A mae Samuel eisiau pwysleisio rhywbeth i Saul. Bod pobl yn mynd i dy alw di'n frenin, a ti'n mynd i gael dy gydnabod yn frenin, paid â meddwl mai ti yw y brenin go iawn. Chi'n sylwi ar y geiriad gyda Samuel? Edrychwch reit o ddechrau'r y benod, adnod 1. Ond nid yw'r arglwydd yn deneinio yn dywysog ar ei bobl Israel. Mae Samuel mwy na thebyg, fel bydden ni os bydden ni'n y sefyllfa yna, dal chydig bach yn grac gyda pobl Israel. Dyn nhw ddim angen brenin, Duw yw y brenin maen nhw wedi cael a dylen nhw fod yn addoli ac yn plygu iddo. Ond mae Samuel eisiau pwysleisio i Saul. Nid fe yw y brenin, Duw yw y brenin.
bob tro. A felly mae'n gwirionedd tywysog o dan awdurdod y brenin yw Saul. Dyw Saul ddim i feddwl, o na fe nawr, fi yw y top dog. Na, Dyw sydd dal yn rheoli, Dyw sydd dal yn teyrnasu. A mae hwnna mor bwysig oherwydd ar unrhyw adeg, pan mae Dyw yn dymuno yn ei ras, mae'n gallu tynnu brenin mas o safle awdurdod, brenin daearol, mas o safle awdurdod, unrhyw bryd mae moyn. Jyst gyda clic o'i ddwylo, mae'n gallu gwneud hynny. A mae hwnna'n galondid i ni, nag yw e? Mae pob brenin, mae pob person mewn awdurdod nawr, hyd yn oed yn ein gwlad ni heddiw, wedi cael ei gosod yna, oherwydd fod Dyw yn ei sofraniaeth wedi dewis hynny. Chi'n credu hynny? Gobeithiwch bod chi. Nawr, y rheswm pam mae hwnna'n wahanol. Fel i ni'n gweld fan hyn, mae'r brenin yn cael ei osod yn rhannol fel cosb. Mae e'n rhoi iddyn nhw beth maen nhw moyn, mwyn iddyn nhw ddysgu. Mae nid Saul yw'r ateb i'w problemau nhw. Nawr, falle wir, wrth i ni edrych ar ein pobl ni mewn awdurdod, ar ein llywodraeth ni ac ar ein brenhiniaeth ni, falle, os byddwch chi'n galw nhw'n brenhiniaeth, bod chi'n gallu edrych, bod chi'n gallu gweld, wel, dyn nhw ddim yn anrhydeddu'r arglwydd, dyn nhw ddim yn byw ac yn arwain ein cenedl yn fel dylen nhw, falle bod nhw yna fel cosb. Mwyn dangos i ni, mae nid nhw yw ein brenhinoedd ni. Nid nhw yw'r ateb i'n problemau nhw. Nid newid ein llywodraeth ni yw'r ateb. Yr ateb yw Dyw ei hun, wrth gwrs, y brenin mawr. Troi at yr arglwydd sydd ei angen. Ond mae'n bwysig cofio pwy bynnag sydd mewn awdurdod, lle bynnag, dim ond un person sydd awdurdod yw tynnu nhw o'na ac yw gosod nhw o'na, sef yr arglwydd ei hun. Mae'n bwysig cofio hynny oherwydd fel arall i ni'n gallu teimlo, ydy pethau wedi mynd mas o reolaeth, out of control. Ydyn ni'n gallu edrych ar ein llywodraethau ni a meddwl, wel, sut mae pethau wedi cyrraedd fan hyn? Ydy Dyw yn rheoli? Ydy Dyw ar ei orsedd? Ydy. Ond mae Dyw hefyd yn gallu gadael i ni gael yn amlwg beth i ni moyn, beth i ni'n gofyn amdano fel pobl, mwyn dangos i ni ein hangen am y Dyw byw. A dyna yw ein gweddi ni'n dyfa. Y bydd wrth i bobl weld ffolineb arweinwyr pechadurus, arweinwyr analluog i achub dyn, y bydden nhw'n dod i weld yr un sy'n gallu achub. Yr un sydd yn arwain mewn cyfiawnder. Yr un sydd yn llywodraethu dros y cyfan. Dyna yw ein gweddi ni. Y bydden nhw'n dod i weld hynny. Yng nghanol bydreddi ac mae pawb yn cwyno. Sa'i wedi dod ar draws unrhyw un y flwyddyn yma sydd heb gwyno am ein llywodraeth ni mewn rhyw ffurf. Gret! Maen nhw'n gwybod bod rhywbeth o'i le. Maen nhw'n gwybod bod nhw ddim yn arwain fel y dylen nhw. Gweddiwch y bydd Dyw yn defnyddio hwnna i ddarlunio ac i ddangos iddyn nhw eu hangen nhw am un cyfiawn. Pwy sydd ei angen arnyn nhw te? Pwy sy'n frenin cyfiawn? Dim ond yr arglwydd Iesu Grist. Nawr yn ail fan hyn, mae Saul yn derbyn arwyddion. Na chi raslo i'w Dyw eto fan hyn. Tuag at Saul, mae'n dewis Saul, y boi wedi mynd, chi'n cofio, mae'n bwysig cofio hyn, wedi mynd mas i chwilio am asenod, o'i safbwynt dyw e'n neb. A dyw e ddim yn neb, dyw ddim yn unrhyw un special. Ac eto fan hyn, mae nawr, mae Dyw yn dweud drwy Samuel, ti'n mynd i fod yn frenin, mae'n cael ei eneinio, ac edrychwch ar faint o arwyddion. A maen nhw'n arwyddion meticulous, maen nhw'n arwyddion sy'n llawn manylder fan hyn, mwyn i Saul gael tawelwch calon, ydy mae'r arglwydd wedi fy newis i. A chi raslo'n i'w Dyw. A mae hynny'n wir, mae'n gwneud hynny, hyd yn oed yn ein bywydau ni. Mae'n gallu rhoi sicrwydd i ni, mewn amryw ffyrdd. A dyma rhai o'r pethau te, os chi'n edrych o adnod 1 i adnod 9 yn benodol, mae'r arwyddion yma yn cael ei roi. Mae Samuel yn dweud, bydd y asenod yn cael ei ffindio, bydden nhw'n dweud wrth y ti, bod nhw nid yn unig wedi ffindio'r asenod, ond bod nhw nawr yn dechrau poeni amdano ti a dy was. Wedyn, ti'n mynd i ddod at 2 ddyn wrth fedd Rachel. Yna, ti'n mynd i ddod at 3 dyn wrth dderwen Tabor, sydd gyda 3 mynd, 2 torth a gwyn, costrel o wyn. Ond, dyn nhw ddim yn mynd i roi popeth i ti, maen nhw dim ond yn mynd i roi 2 dorth o fara i ti, fod 3 gyda nhw.
Mae'n hollol bizar pan chi'n meddwl am y peth. Ond beth sy'n digwydd fan hyn yw, mae Samuel yn dweud wrth Saul, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd, a mae hyn i gyd mwyn i ti ddeall, mae Duw wedi ddewis ti. Mwyn i ti ddeall, paid â meddwl mae jyst cyd-ddigwyddiad yw beth fi'n neud fan hyn, a mae fi sy'n neud hyn yn fy awdurdod fy hun yn rhoi olew ar dy ben di. Fi eisiau ti fod yn hollol sicr, dwi wedi ddewis di yn frenin. A dyna sy'n digwydd te. Ac yna mae'n mynd mlaen. Mae'n dweud y Saul rhywbeth cymaint pwysicach. Nid yn unig dwi'n rhoi sicrwydd i ti, dwi'n mynd i newid ti. Dwi'n mynd i newid y galon di, mae'n dweud. Dwi'n mynd i newid dy galon di a rhoi calon i ti nawr, lle fydd yr ysbryd yn preswylio arno ti. A byddi di'n dechrau proffwydo. A dyna'r pinnacle fan hyn. Nid yn gymaint bod e'n cael dwy dorth a bod e'n dod i gwrdd ar 2 ddyn yma a'r 3 dyn yma. Manylion amwys yw'r reina i roi sicrwydd. Be sy'n wir yn bwysig i weld fan hyn yw fod Duw yn nerthu ei bobl i gyflawni ei waith. A sut mae'n gwneud hynny? Trwy dywall ei ysbryd. Trwy roi yr ysbryd. A wrth i'r ysbryd ddod, be sy'n digwydd? Mae calonnau yn cael ei newid. Dyw e ddim yr un Saul bellach. Wrth i'r ysbryd glân ddod arno fe. Ac wrth i'r ysbryd glân ddod arno fe, mae'n cael ei newid, ond sylwch adnod 7, a mae hwn yn bwysig iawn. Mae Samuel yn dweud wrtho fe, pan mae hyn yn digwydd i gyd, gwna yn ôl dy gyfle, oherwydd mae Duw gyda ti. Mewn geiriau eraill, gallech chi ddweud, take your chance. Cymra'r cyfle yma nawr, mae Duw wedi roi i ti i fod yn ifydd ac i wneud y dasg mae'r arglwydd wedi osod ger dy fron di. A be mae hwnna'n dweud wrthyn ni yw, dyw'r arglwydd ddim yn poseso fel petai, yn un trio meddwl yma'r gwell, ond yn cymryd drosto bywyd Saul pan mae'r ysbryd glân yn dod. Mae'r ysbryd glân yn dod, mae e'n newid ei galon ond mae yna ran gan Saul i'w chwarae fan hyn. Mae hwn yn bwysig. Oherwydd beth mae'n dweud fan hyn yw, ti'n mynd i dderbyn y nerth, ti'n mynd i dderbyn sicrwydd fod yr arglwydd gyda ti, mae'n lan i ti nawr i fynd mewn ffydd a gweithredu ar hynny. Sy'n dweud wrthyn ni, mae modd i ni dderbyn ysbryd Duw, cael ei newid, ond bod yn bobl sydd yn cuddio. Pobl sydd yn osgoi ein cyfrifoldeb ni i brofi Duw yn ymwneud â ni drwy ei nerth wrth i ni fynd mewn ffydd. A dyn ni'n gweld hynny nes ymlaen, pan byddwn ni'n sylwi bod Saul yn cuddio. Mae'n ddarn doniol iawn o'r hanes, a mi fyddwn ni'n dod ato fe mewn eiliad. A felly mae'n bwysig bod ni'n gweld fod yr arglwydd yn nerthu, bod yr arglwydd yn abl i newid calonnau. Dyw e ddim yn ein galw ni i fyw bywyd allwn ni ddim ei gyflawni. Mae'n rhoi'r hyn sydd ei angen i ni. Os ych chi wedi cael eich galw at Grist, mae wedi rhoi yr ysbryd i chi, ei ysbryd lan. Mae wedi newid eich calon chi. Ych chi'n greadigaeth newydd, ych chi'n wahanol. A mae hynny'n golygu beth bynnag mae'n ein galw ni i wneud wedyn, yn sgil hynny, i gymryd ei iau arno ni a byw mewn i fuddod iddo fe, dyw hwnna ddim yn amhosib. Mae hwnna'n gwbl bosib. Oherwydd fod nerth Duw yno chi. Ond mae rhaid i ni fod yn fodlon, wrth gwrs, i fynd ati mewn ffydd. Dyw e ddim yn mynd i'ch teleporto chi i'r capel ar ddydd Sul. Mae eisiau chi ddeffro, mae eisiau chi wisgo, cael brecwast. Paned y goffi fel bod chi'n gallu canolbwyntio falle, a dod. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bod y Duw nid yn cymryd drosto fel petai, ond yn rhoi beth sydd ei angen i ni, ac bod ni wedyn yn gweithredu mewn ffydd. Nawr, o adnod 9 ymlaen, os newch chi ddod at fyna gyda fi, mae Saul nawr yn troi ei gefn fel petai, dyna'r darlun fyny, mae e'n mynd i ffwrdd am funud, a mae Duw yn gwneud y gwaith. Dwi wrth y modd gyda'r darlun yna gyda llaw, oherwydd mae e'n darlunio, dyw e'n ddim byd i wneud â Samuel. Mae Saul yn cael blas go iawn, Duw sy'n wneud y gwaith, nid Samuel. Mae Samuel yn sianel i Dduw i siarad ac i wneud â'i bobl, ond yn fan hyn mae'n profi Duw yn nerthu yn hollol annibynnol, independently o bawb arall. Fe sy'n nerthu.
wrth iddo fe droi a gadael, mae'n cael newid ei galon. A mae'n digwydd yn syth. A mae'r holl arwyddion yn digwydd ar union yr un pryd, ond y pinnacle, fel sy'n cael ei nodi yn adnod 9, mae galon wedi newid. Ac yn sydyn, mae Saul, dyle Duw, mae rai fi weid, bydde fe'n neis os bydde Duw wedi defnyddio enwau gwahanol, mwy gwahanol na Samuel a Saul. Fi'n teimlo fel bod fi'n mynd i gymysgu nhw trwy'r amser. Ond wrth i Saul droi rownd, mae'n cael ei newid, a nawr mae Saul yn hollol wahanol. Mae e'n un oedd gynt byth yn siarad am Dduw, ddim yn ymwybodol iawn o ymwneud Duw â fe, nawr yn un sydd yn proffwydo. Nawr yn un sydd yn siarad geiriau Duw i bobl eraill, na beth yw proffwydo. A mae hwnna'n yn wir am bob un sydd yn dod at Grist. Lle gynt doedden ni ddim yn adnabod yr arglwydd, nawr yn ni'n llefaru geiriau'r arglwydd i bobl eraill. Na chi fraint yw hynny. Mae wedi cael ei newid. A mae e'n amlwg, os newch chi sylwi, i bobl eraill o'i gwmpas e. Mae e'n gwbl amlwg fod yna rhywbeth mawr wedi digwydd yn ei fywyd e. Mae pobl yn dechrau gofyn, ai'r un Saul yw hwn? Maen nhw'n dechrau meddwl, ydyn ni'n cymysgu Sauls fan hyn? Oherwydd mae e mor wahanol. Mae yna rhywbeth mawr wedi digwydd yn ei fywyd e, achos mae e nawr yn proffwydo. Chi beth hyfryd yw gallu gweld effaith grym ysbryd Duw y mywydau pobl. A gobeithio, ein bod ni wedi profi hynny yn ein bywydau ni. Os ddim gweddiwch y bydd yr arglwydd yn newid eich calon chi, fel bod chi yn gweld grym yr ysbryd ar waith ynddo chi. Ond sylwch, weithiau, falle eich bod chi eich hunan ddim yn gwybod, a fi'n siŵr i raddau bod Saul ddim rili yn deall beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Fi'n siŵr bod yna elfen, bod e'n proffwydo, a bod ei hunan mewn sioc o beth sy'n digwydd a sut mae Duw yn ymwneud â fe. A bod e ddim rili'n gallu esbonio ei hunan yn dda. Ond mae pobl eraill yn gallu gweld y gwahaniaeth ynddo fe. A mae'n rhywbeth bendigedig yn hynny. Gweddiwch, hyd yn oed os dyn ni ddim yn gweld gwahaniaeth mawr ynddo ni, gweddiwch y bydd pobl eraill yn gweld yr ysbryd ar waith ynddo ni. Weithiau mae'n anodd adnabod gwaith yr ysbryd ynddo ni'n hunain. Dyw hwnna ddim i ddweud fod pobl eraill ddim yn gallu weld e ynddo ni. Gweddiwch y bydd hynny'n wir amdano ni. Ac y bydd yr arglwydd yn ei ras yn dangos i ni hefyd, yn rhoi sicrwydd i ni fod yn gweithio ynddo ni. Mae e'n gallu gwneud hynny, a mae'n raslon i wneud hynny. A felly, mae'n mynd adre y noson yna, a mae'r darn yma, y darn cyntaf yma, yn dod i ben gyda Saul nawr yn mynd at ei wncl. Mae wncl yn gofyn iddo fe, lle ti di bod? Lle ti di bod? Ti di bod ffordd mor hir? A dyma fe'n dweud, wel, fi wedi bod yn edrych am yr asenod. Ond o'n i methu ffindo fe, felly es i at Samuel. Medda'r wncl. A be wedodd Samuel wrtho ti? A dyma Saul yn dweud, nath e sicrhau fi bod nhw wedi cael ei ffindo. Nos da. A chi, gobeithio bod chi'n meddwl, hang on. Fi'n gwybod bod Saul wedi clywed mwy na na, mae Samuel wedi dweud lot mwy na na wrtho fe. Dyna'r cwbl mae e'n dweud. Dyna'r peth lleia pwysig nath ei glywed gan Samuel, o fod yr asenod wedi cael ei ffindo. Beth am y gweddill? Yn adnod 16, mae'n dweud wrthyn ni'r peth pwysica mae wedi gadael mas, sef bod e heb ddweud unrhyw beth am y frenhiniaeth. Fod na deyrnas yn cael ei sefydlu, a bod e'n mynd i gael y fraint o fod yn frenin. Nawr, pam? I ni ddim yn gallu bod yn siŵr. Oedd Saul yn amau, oedd e'n ofn, oedd e'n foi darostyngedig, falle mae commentators yn awgrymu, falle bod e'n ddyn darostyngedig. Mae'r sceptic yno, doubtful iawn, os fi'n onest. Byddwn ni ddim yn dweud hynny, a byddwn ni'n awgrymu fod yna reswm arall dros hynny hefyd mewn munud, wrth gwrs. Ond, bod ni'n methu bod yn siŵr, yn amlwg dydy e ddim yn fodlon dweud, mynegu y cyfan sydd wedi digwydd iddo fe eto. Ond i gloi'r rhan cyntaf yma te, y darn cyntaf lle mae e'n cael ei eneinio, mae Duw yn dangos sawl peth i ni bore yma. Yn gyntaf mae'n dangos fe yw y brenin. Brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Does na neb uwch i benne. Mae yna rhoi gymaint o gysur i ni, gobeithio,
wrth i ni ystyried felly heddiw, does na neb sydd mewn lle o awdurdod heb fod yr arglwydd wedi gosod nhw yna. Ac does na neb yn aros mewn awdurdod ond i bai fod yr arglwydd yn dymuno bod nhw yna. Gweddiwch y byddwn ni'n dod i weld pwrpasau Duw yng nghanol hynny. Yn ail, dyn ni'n gweld mae Duw sydd yn eneinio. Duw sydd yn dewis Saul. Dyw e ddim yna ar ddamwain chwaith, a mae wedi dewis y gorau o blith ei bobl. Eto, i amlygu, dyw'r gorau, fel welson ni wrthos diwetha, dyw'r gorau ddim yn ddigon da. Dyw hyd yn oed y brenin gorau deiarol ddim yn frenin sydd yn gallu achub cenedl. Dim ond Duw sydd yn gallu achub pobl, a byddwn ni'n gweld hynny nes mlaen. Ac yn drydydd, yn y darn yma, dyn ni'n gweld mae yr ysbryd glân sydd yn newid calonau. Yr ysbryd sydd yn newid calonau. Nid pobl yn sydyn wrth iddo fe gael ei ddewis i fod yn frenin, he's got to step up to the plate nawr, fel petai. Na, ddim o gwbl. Yr unig ffordd mae'n mynd i gyflawni unrhyw beth mae Duw yn ei alw fe i wneud yw os yw'n cael ei nerthu gan Dduw i wneud hynny. A mae'r un peth yn wir i ni. Be bynnag mae'r arglwydd yn ein galw ni i wneud, sut bynnag mae'n ein galw ni i fyw, yr unig ffordd chi'n mynd i fyw y bywyd yna yw os chi'n pwyso'n llwyr ar nerth yr ysbryd glân. Nawr, yr ail ran, a mae hwn, mi fych chi bach yn gyflymach fi'n gaddo ac yn fyr. Adnod 17 te. Galwodd Samuel y bobl at yr arglwydd i Mispa, a dywedodd wrth yr Israeliaid, fel hyn y dywed yr arglwydd Duw Israel. Mae'n mynd i gyhoeddi nawr mynd i ddatgan mewn gwirionedd fod Saul yn frenin. Ond, side note pwysig, maen nhw'n mynd i Mitspa. Nawr, pam bod nhw'n mynd â fe mynd â'r bobl i Mitspa? Wel, i rai nhw chi sydd yn sylwgar ac gyda cof ar dderchog, mae'n mynd â nhw nôl i'r lle diwetha nath Duw wneud rhywbeth rhyfeddol yn eu plith nhw. Os edrychwch chi ar penod 7, yn Mitspa, yn fyna, dyma nhw'n edifarhau ger bron yr arglwydd, cael gwared ar ei eilunod a troi at Dduw. Ac yn fyna, dyma nhw'n gweddio, os chi'n cofio, ac offrwm i poeth offrwm i'r arglwydd, oen, ac wrth iddyn nhw aberthu'r oen, dyma Duw yn anfon storm yn erbyn y Philistiaid. A chi droi ato fe, chi moyn 1 Samuel penod 7. Ac yn fyna wedyn, rhwng Mitspa a Sen, mae'n dweud wrthyn ni, mae Samuel yn gosod carreg, Ebenezer, hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd ni. Chi fendigedig bod nhw'n cael ei atgoffa o hynny nawr. So nid mewn gwirionedd side note yw e, ond mae Samuel yn mynd ar genedl yn ôl rhyw 60-70 mlynedd yn ddiweddarach at Mitspa i ddangos iddyn nhw. Ydych chi'n cofio pwy yw Duw? Ydych chi'n cofio beth mae Duw wedi gwneud? Ydych chi'n cofio pa fath o Dduw yw eich Duw chi? Ac yna wedyn mae'n dweud wrthyn nhw, nid yn unig yn dod â nhw i'r fan yna, ond mae'n dweud wrthyn nhw hefyd, dyma'r Duw sydd wedi dod â chi allan o'r aifft fel pobl. Dyma'r Duw sydd wedi bod mor aslon tuag ato chi. Mae fi a ddaeth ag Israel i fyny o'r aifft a'i hachub o lawr eifftiaid, a'r holl dirnasoedd a fi yn eich gorthrymu. Pob un, hyd at y pwynt yna, hyd yma, y cynorthwyodd yr arglwydd nhw. Mae'n atgoffa nhw, dyma sut mae'r arglwydd wedi gweithio yn eich plith chi. Ond mae'n bwysig sylwi, reit, dyw Samuel ddim yn reminisio fan hyn, nid rhyw fath o, those were the good old days, math o beth yw e. O gwbl. Mae'n bwysig. Beth mae'n neud yw, sylwch, adnod nesa, adnod 19. Ond heddiw, allai ddim dweud bod yr un peth yn wir. Hynny yw bod nhw'n byw o dan fendith yr arglwydd. Yr ydych yn gwrthod eich Duw. Dych chi ddim yn byw mewn i fuddod. Mae'n edrych yn ôl mwyn atgoffa'r bobl, chi ddim yn byw mewn i fuddod i'r arglwydd. Mae'n atgoffa nhw fel nath y cenedloedd cyn chi, fel maen nhw wedi edifarhau, dych chi ddim wedi edifarhau. Dych chi ddim yn byw mewn ffordd fel dylech chi. Mae'n bwysig bod ni ddim jyst yn edrych yn ôl, os ni yn edrych yn ôl ar hanes, lle mae Duw wedi gweithio 1904-05 ac yn y blaen, a just rhyw fath o reminisce, those were the days. Na fydde pethau fel na. Yn hytrach na bod ni wedyn yn dod â pobl ddiw sydd heb gael ei galw eto at ei gilydd a dweud wrthyn nhw, ond heddiw, i chi ddim yn byw fel hyn. Fel bod nhw'n cael cyfle i sylweddoli. Edrychwch beth mae Duw wedi wneud yn y gorffennol ond heddiw, beth am heddiw?
Be sy'n mynd i ddigwydd heddiw? Sut mae pethau heddiw? I ni ddim yn byw yn y gorffennol, i ni. I ni'n byw yn heddiw. A mae Samuel chydig bach fel ci gyda asgwrn. Dyw e ddim yn gadael i beth maen nhw wedi wneud fynd, a mae'n beth da. Mae'n torri calon Samuel i bod nhw wedi gwrthod Duw fel ei brenin nhw. A mae'n atgoffa nhw eto, a chi wedi gwrthod y Duw yma. Chi wedi gwrthod Duw fel brenin. Pam mwyn iddyn nhw sylweddoli a plygu glin a dod yn ôl wrth gwrs. Mae'n dymuno iddyn nhw ddod yn ôl a cydnabod yr arglwydd fel ei Duw nhw. Dyna yw ei angen mwyaf nhw. A falle dylen ni weddio arglwydd gna ni fel Samuel yn bobl sy'n dymuno gweld pobl eraill yn cydnabod Duw yn frenin ac yn arglwydd unwaith eto. A mae hefyd yn bwysig ofyn y cwestiwn, ydy ni wir yn plygu i frenhiniaeth Duw? Ydy ni wir yn ei gydnabod e'n frenin? Ydy ni wir yn ymhyfrydu yn ei gyfraith yn ei air e? Nid ni'n rhyw fath o ddinasyddion reluctant, yn bobl sydd ni'n gwybod bod Duw yn frenin a felly, na fe te, lumpit. Bod ni ddim yn sylweddoli hyfrydwch y ffaith bod Duw yn ei fawredd, yn ei sancteiddrwydd, yn gwybod yn well na ni. Ac felly mae popeth yn ei airau yn dda ac er ein cyfer ni. Os ych chi eisiau esiampl falle, pan mae'n dod at faterion anodd yn ein dydd ni, materion am identity, materion am gender falle, am rhywioldeb, ydyn ni'n teimlo'n embarrassed am y Beibl? Ydyn ni'n teimlo fel bod ni eisiau cuddio'r pethau yna? Oherwydd, wel, ni ddim yn rili'n siŵr amdanyn nhw. Ydyn nhw wir yn mor bwysig â hynny? Ydyn ni'n gallu plygu nhw, falle? Yr ateb yw na. Oherwydd Duw yw'r brenin. Fe sy'n arglwydd. A mae wedi gosod ei deyrnas a'i air, a'i gyfraith mewn ffordd sydd mwyn ei bobl. Mwyn hyrwyddo ei deyrnas. A felly, os ydyn ni wir yn plygu arglwyddiaeth y brenin, ni'n dweud, dwi'n ymhyfrydu yng Nghaerdydd. Dwi'n ymhyfrydu yn beth mae'r arglwydd, neu sut mae'r arglwydd yn ein galw ni fyw. Oherwydd does na ddim ffordd gwell i fyw na byw bywyd dan awdurdod y brenin mawr. Ydych chi'n fodlon plygu ac ymhyfrydu yn arglwyddiaeth yr arglwydd. Ac yn ola, dyn ni'n gweld y sefyllfa rhyfedd iawn yma'n digwydd lle mae Saul yn cuddio. So yn y darn yma, mae nhw'n dewis nawr. Dyw e ddim yn glir iawn yn y fersiwn Cymraeg, ond mae nhw'n bwrw coelbren, casting of lots. A mae Duw eto yn amlygu i'r bobl. Mae Cys a mab Cys mae nhw'n dewis i fod yn frenin. Ac yn sydyn, yna fe, mab Cys a... Dyw e ddim yma. Mae Saul ar goll. Lle mae e? Wel, mae'n cuddio yn y supply cupboard fel petai. Mae'n cuddio. A dyna pan o'n i'n dweud cynt, sa'n credu mai bod yn ddarostyngedig oedd e, pan oedd e ddim eisiau dweud wrth i wncl beth oedd wedi digwydd. Oedd e'n gobeithio bydd e'n gallu anghofio am y peth. A nawr mae'n cuddio oddi wrth y peth. Mae e'n ofn. Ond chi'n gwybod beth, y mwyaf ni'n meddwl am y peth, sdim syndod bod e'n ofn. Mwy na thebyg, mae'n edrych ar y bobl, ar Israel, mae'n gweld bod nhw ddim yn cydnabod yr arglwydd yn dduw, dyn nhw ddim yn byw fel y dylen nhw, a wedyn mae'n edrych ar y Philistiaid y gelyn. Sdim syndod mewn un ystyr fod e'n ofn. Ond y peth pwysig yw, does dim angen iddo fe fod yn ofn. Pam? Oherwydd mae ysbryd Duw ynddo fe, a mae wedi cael sicrwydd, adnod 6 fi'n credu, neu adnod 7, mae'r arglwydd gyda fe. Mae Duw gyda fe. Mae'r gelyn yn gryf, ond cryfach yw Duw. Mae hwnna'n bwysig. Mae eisiau ni atgoffa'n hunain o hynny. A sut ydyn ni'n gwneud hynny? Cadw'n golwg ar yr arglwydd, nid ar y gelyn. Cadw'n golwg ar yr arglwydd ei hun. A felly mae Saul yn ofn, ond eto, ydyn ni'n gweld ar ddiwedd yr hanes, does dim osgoi cyflawni pwrpasau Duw. Be sy'n digwydd? Ydy e'n aros ymhlith yr offer yn y supply cupboard fel petai? Na. Pam? Oherwydd mae Duw
yn amlygu yn union lle mae e. Mae Duw yn dweud wrth y bobl na mae e'n cuddio fan hyn. Sy'n byd gwath os pan mae rhywun yn chwarae hide and seek a mae rhywun yn dweud, mae such and such yn cuddio draw fyna. Wel, dyna sy'n digwydd fan hyn. Mae Duw yn dweud, edrych, mae e'n cuddio reit fyna. A mae'n atgoffa fi chydig bach o beth sy'n digwydd yn hanes Jona. Sy'n mot faint mae e'n trial cuddio, mae Duw yn mynd i gyflawni ei bwrpasau. Chi'n gweld, mae Duw yn uwch, mae'n well. A mae'n mynd i wneud Saul yn frenin, sy'n mot faint mae Saul yn trial cuddio. Mae'n amlygu yn union lle mae e, a maen nhw'n yn ei excitement nawr, ni eisiau brenin, yn rhedeg mwyn nôl y brenin, ac yn ei sefydlu fe'n frenin. Ac ar y diwedd, a fi'n gorffen gyda hyn yn sydyn iawn. Fel arfer, falle, wrth i rywun ddod yn frenin, byddwch chi'n meddwl, amser cael speech. A beth sy'n digwydd, mae Samuel yn dod, noco Saul mas o'r ffordd, mae dy fi speech i chi. Mae beth sy'n digwydd fan hyn. Mae dy fi speech i chi. A dyma mae'n dweud, a mae hwn yn allweddol mewn gwirionedd, adnod 25. Yna mynegodd Samuel wrth y bobl ddull y frenhiniaeth a'i ysgrifennu mewn llyfr a'i osod yng nghadw ger bron yr arglwydd. Yna gollongodd yr holl bobl i bob un fynd adre. Beth sy'n digwydd fan hyn yw fod Samuel yn dweud wrthyn nhw, dyma'r math o frenin mae brenin i fod. Yn ôl gair Duw. Mwy na thebyg yn mynd nôl i'r hanes sydd gyda nhw a beth yr ychydig oedd yn y gair ac ychydig oedd wedi digwydd drwy hanes Israel yn Deuteronomium yn enwedig ac felly yn dweud, yn esbonio i'r bobl, i chi eisiau brenin, chi'n cofio pa maen nhw eisiau brenin? I fod fel pob cenedl arall. Ond be mae Duw yn gwneud fan hyn trwy Samuel yw sicrhau dyn nhw ddim yn mynd i gael brenin fel pob brenin arall. Mae'r brenin yma mynd i fod yn frenin sydd yn ôl ewyllus Duw. Mae'n cael ei lunio, neu o leia y disgwyliad, y safon yw, bod e'n gwneud beth mae Duw yn dymuno iddo ei wneud. Felly, bod nhw eisiau Duw yr un fath a pawb arall, maen nhw'n cael brenin, gwahanol. Maen nhw'n cael brenin gwell, brenin sydd yn dilyn rheolau, canllawiau Duw, nid ffordd y byd. Os fydde Samuel ddim wedi gwneud hyn, be fydde wedi digwydd? Wel, be fydde wedi digwydd fydde pobl Israel wedi dechrau edrych o gwmpas ar y cenhedloedd eraill a mynd, mae e'n frenin da, mae nhw'n llwyddo, newn ni gopio nhw. Ac i ni te, mae pobl yn y byd yn edrych ar y byd ac yn mynd, ni eisiau bod fel ein gilydd. I ni eisiau bod fel, mewn gwirionedd, tywysog y byd yma, Satan. Ond, i ni te, rhai sy'n eiddo i Grist, i ni'n dweud, i ni eisiau bod fel y brenin. I ni eisiau dilyn y brenin. Mae gyda ni frenin gwell. A dyna mewn gwirionedd yw cyflawniad hyn i gyd. Beth mae Samuel yn gwneud fan hyn yw mae'n gosod safon. Dyma mae Duw yn dweud yw brenin. Dyma sut dyle brenin fod. A mae Saul yn dod, dyw e ddim yn cyflawni hynny. Mae Dafydd yn dod, dyw e ddim yn cyflawni hynny. Mae pob brenin arall yn dod, dyw nhw ddim yn cyflawni hynny. Nes fod un yn dod sydd yn cyflawni hynny. Iesu Grist. Pan mae Iesu Grist yn dod yn sydyn, mae pethau newid. Mae'n amlygu hynna ni fod y brenin perffaith. Sydd yn dod mewn ar ebol asyn i Jerusalem. Sydd yn dweud, mae eraill yn dweud amdano fe, cyn i groesoeliad os chi'n cofio, mai fe yw'r brenin. Ac ar y diwedd yn datguddiad 19 fi'n credu, bydd e'n eto gwisgo enw ar ei fantell os chi'n cofio. Brenin brenhinoedd ac arglwyddi. A'r peth gret yw, dyw ein brenin ni ddim yn cuddio yn y supply cupboard yn erbyn y gelyn mawr, yn erbyn Satan. Chi'n gweld lle mae Saul yn cuddio ac yn ofn, dyw'r arglwydd Iesu ddim. Dyw ddim yn cuddio o gwbl. I'r gwrthwyneb, mae e'n dod at y tywysog yna. Mae'n byw bywyd perffaith yn wyneb pob temptasiwn. A mae'n concro fe ar y groes. Dyna y brenin mawr. Dyna'r brenin perffaith. Does na neb brenin tebyg iddo fe. Does na neb sydd yn frenin tebyg iddo fe. Does na neb yn dod yn agos at ei awdurdod ei fawredd ei ogoniant Ac ar yr un pryd, ei dynerwch a'i ofal
Mae'n anhygoel bod e'n gallu bod mor fawr, mor gryf, mor sanctaidd ac ar yr un pryd mor addfwyn tuag at bobl fel chi a fi. Pan dyn ni'n ofn, pan dyn ni'n teimlo'n wan, mae'n dod yn ni gyda fe. Mae'n gofalu. Chi'n gweld pan oedd pobl fel Saul yn chwilio am bobl i frwydro yn ei fyddin, pwy oedd e'n chwilio am? Y bobl gorau, y bobl gryf. Pan mae Iesu'n chwilio am fyddin ar gyfer ei bobl, pwy mae'n dewis? Pobl wan y byd, mwyn amlygu nerth a'i ogoniant Mae'n dewis y gwan, mwyn cywilyddio y rhai sydd yn meddwl eu bod nhw'n ddoeth ac yn gryf. Felly diolch am frenin mawr. Diolch am frenin sanctaidd. A diolch fod yr arglwydd yn sefydlu ei frenhiniaeth hyd yn oed fan hyn, mewn gras, mwyn paratoi y bobl. Dyma y safon i edrych mas amdano, mewn brenin. Fel bod Iesu wedyn pan mae'n dod, yn amlygu hyn yn ei fod y brenin mawr hwnnw. Felly, ydych chi wedi dod, ydych chi wedi plygu glin. Dewch, diolchwch, plygwch, molwch y brenin sanctaidd. Amen.